Murahai hatai kuzo hero songayo jotono nanya bini mong ka flight bisingo flight sagati mo sa khomani sini sakani chumui rok bahai rang bang bandar jotono naimam banyak kaham chumui rok sebrai tamne chanai pra hate kusuk hai ngbo yoro murah busuk rohai sheri hai bangui jonggo kobol jonggo nari bayang goto murah busuk nai bangui jotono satu mo gamot jak sege jonggo satu tungma mo kumar no sagawo mo belai tungmo flight bisingo ya sago ngaro ke kamera ko thima no aske sadung mar ai ni din ro jotono wati jora rogo ko phai sang lag yang go na hai mane no ko kam no ya ro na imam boyo kam tike sumui ro krong bai sakawo jotono ya ro nai bini flight sagati sa khomani nai jongli dia kam nai ta video noron muthak sina tamani hin ba ka muke mo besar sekomung kha